O kardom. Neli piningve avideo kevang alamthe abangke tove neliphan hedi Wilson Tisso message nangkipi kedingso kali. Lasi amessage neli nangporhi pipo, amessage ke non neli la video record bom aphone alongsi dolo mati di. Anke halaso apot neli langsi ladak buhi along chetok plirlo, keding na kedingso kali lapen halaso amessage neli screenshot apot ta ladak nangpaklang dunpo. Ai screenshot ta hedi lapu phone ding an ba dingde an sitame screenshot ta tang un-edet lasi, mane sep, duita apage pa dolo la phone along. Sitame neli comment along mas neli message part 1 part 2 pu ketok dolo, ladak nanglitum theklongpo. Lasi apini abangke amessage abangke neli porhi ponpo, mane amessage abangke lapulo. Nelitum aphan nangkethel mate nangkehap ason lo jo, mane nelitum alanglitum aphan penang an video kamunai atum do mate. Lasi neli amessage abang kecheng pen kejut neli porhi dampo. Nang-arjudun non nanglitum ta. Hem kangsam kedodam ke kejoi ke kali. 4 February 2004 aningkan pen Facebook launch lo pu pen Karbi Anglong District along ta khei do-an pen 21/17/898 an Facebook account use abangphu bangphi aphai chepaklangdunlo. Bonta Karbi Anglong ladak kedover atum ke kali, laso ang along pen Facebook account dopik an bonta isi ningduk meme alam laso angbong pen mena Karbi akhei amonit atum neliphan 122 abangphu bangphi atum meme henono nekipu do, laso ajoine sai jokje lo aron ateng pen case pipondetlo. 122 abangphu bangphi aphan case pipondetlo tang. Lapen dolang. Lasi ning che-oi nangne, lapen mathakrang nangne. Hem kangsam kedodam ke kejoi ke kalidet tahai, lasi social media ot pame nangji, lahai aron langno pen che-o-etsi khei kemesenji aphan klem nangji. Lapulo neliphan message nangkipi. 122 abangphu bangphi aphan case pidet le pudangte neli ta number 1 lo, neli number 1 lo kedodunji. Athe neli ke avideo munaidunveklo, alangli photo bitansi neli video munaidunveklo lapen labangso video ke-share abangke neli 89 miyong ko-an miyong avideo nang-share pi abang dolo, la Wilson Tisso alam aputhak neli kipudun. Lapen neliphan alangli isi alo ta nang-send, photo thai klek ya he. Alo photo thai kleklo nang-sendlo English pen. Anke neli lapu-an kecharli avedet mati di. Amatsi porhi lap ta alamthe abang chinidamdedetlo. Kopi alo lone. Lapen neli Wilson Tisso aphan mata labangso video share ji. O lapen laso alam abangke neli chethakdunji. Wilson Tisso aphan ta alangli pulo je social media ot jitu ot pame nangji, bang aphan meme henono puthabar ke heno pu. Tata ithelo. Sitame hedi kepangcheng ke lata alanglilo. Athe komatsi kepangcheng ma le pudangte alangli si pangchenglo lata. Inut Karbi khei anokbe aphansi lam nongno kejolo ba nongno alam paklangdetlo social media along. Ilitum kachinghon J I Kathar sir aphansi social media along lapuson alam jai piphunlo, lata alanglisi kepangchenglo. Nelitum ke anut kaprek aphan lagi puda kali. Nangliphan mane Karbi hian pusi nangchepakeng nunchot. Nangli keng unji mane pusitame nangli kekeng alam abangke helovinglo. Nangli akechokche dokok sitame hedi. Nangli ke non pu arni anta kechokche chekrong un pelang nangmethang ta ekdom mepik asonsi inut akurutpo pu asonsi mane kurutpo pu alam abangke hedi. Kurutpo pu ke nangli methang le kachipuji kali, KCA nangli methang le kachipuji kali. Rat atum aning aklong mesi nangliphan nangpuji, nangli kurutpo pusitame Karbi arat kedo-an atum aning arlo, aning kachingsam mesi nangliphan nangpuji, nangli methang ne ke kurutpo, neli kurutpo pu ke kroikre lake madu sitame rat atumsi nangpuji, rat atumsi nang aman nangpiji. Nangli methang aman chipiret lake, lake ruridetji nangli. Neli la Wilson Tisso aphan mata video share vekji lapen pachelang vekji lapen nanglitum kadokave atum sitame share tha. Neli ke-share pen theklongledet tahai mene sitame konat ne konat ne pen pachetheklong nang bangso video. 122, 122 abangphu aphan case pidet le putangte, nangliphan ke Karbi atum ke nanglang prongpre-lo ko, chulom ke nangkangton kangthi pen chot lang. Non ke inut sindel pen ha inut nangthengprat, inut nangthengrok, ansi nangli ke jutkokpo lasi nangli lahai asai abang ke ington-iknon. Nangli setame inut Karbi le putangte, anut anut aphan ke sorsar kethel tap lapuson abang ke ington-iknon nangli ta. Nangli neliphan case nangpipidet lahai abang ke neli ke ne keng angmi angmat aklem paher pahar he. Athe neli ke thang akechokche ta avedet ke, kopilo neli kechokche ke. Phere neli ta aron aphan ke phere. Aron, mane aron arul do mati. Sami non son son neli thang kechokche avedet ke kopilo neli case ke jail kejang damji athe ke. Lapen neli inutvet kali, 122 abangphu aphan nangli jail beng chok apower do pulotangte. Salute lo bhai nangphan ke. Salute, salute. Lapen dothulang, nangli inut kuru por le putangte hedi, nangli ke nongno dopik an. Nane nangpiso aphan chiplungjui tangho, nane korjang chipatai tangho, konane inut khei nokbe aphansi nangli lapuson social media along nongno jongplum, joplum an abang ke, nangli setame mane koson akuru por rong ma pusi neli nangmathalo. Lasi kardom, neli pining video ke la-an avelo, lasi kadokave ta share non, neli setame, neli friends ave, Welson Tisso pen ke setame alangli message nangpi paphrang amat non abang ke message abang che text me bom tide. Neli message text-o setame hedi, purhi ke purhi lap labon, purhi ne purhi ne setame lang abang lang lap titi. Si neli non ta share bangso video kepost tang pen selfie pon lapen nanglitum kadokave ta share tha. 122 amonit aphansi case kepi ta ho. Mo inut dak aphan kenep theklong ne theklongle ne lale ilitum langdun nang. Kardom.